Мәңгілік ештеңе жоқ, әр сәт сайын мына фәни жалғаннан біреу ақыретке аттанып жатыр. Ол анасының дидарын әкесінің айтуымен ғана санасында сақтады. Ассалаумағалейкум көрермен. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз күллі қазаққа әйгілі имам, белгілі уағызшы Абдуғаппар Сманов. Ағамыздың өткенге қандай өкініші бар, нені сағынады, кімді көргісі келеді? Бұл сұрақтардың жауабын бірге білейік. Менің анам менің 2,5 жасымда дүниеден өткен. Өте әдем болған, шашы бұйра болған о кісінің. Енді мен білмеймін, бірақ о кісінің адамдар айтады осылай. Бірақ сол үйде 4 ұл 4 қыз болатын болсам, менің ғана шашым анамның шашына ұқсаған бұйра. Негізі мен осы қазіргі анамды ана деп кеткен. Әкем 50 жасында, бұл кісі 25 жасында қосылған екеуі. Бірақ бұл анамыздан перзент жоқ. Перзент болмады. Енді бізде қазақта сөз бар ғой, мысалы, өгей деген нәрсе болады. Біздің анамызда бұл нәрсе болған емес. Бізге өте мейірбан. Бізге Ташкент жақын ғой. Сол базарға кеткен. Содан оқысын келетін уақыттан аңдап жүреміз. Кішкентай қарындасыммен 5 жасар қарындасым бар арқада. Оқысын келіп атқан ұзақтан көрдік та, жүгіріп шықтық. Мен баламын ғой бәрібір. Сөйтіп жүгіріп шығып едім, жүгіріп келіп құшақтап едім. Мені сондай орда жаман қатты ұрды. Бірақ білмеймін, мен бұзықшылық қылған жоқпын, басқарған жоқпын, алдынан жүгіріп шықтым. Сонда қатты ұрды. Содан қатты құшақтатты, өкіріп жылады. Мен бірақ жыламадым сол жерде. О кісі мені қатты ұрды. Бірақ не үшін ұрғанын білмеймін. Содан қатты жылады да екінші бүйтіп, жыртық шалбар киіп шықпа деді. Сөйтсем, жыртық шалбармен жүгіріп шыққан екен ғой. Енді мынау кейін не қылып жатырмын ғой. Енді жас болсам да көңіліме алдым, сол кезде мен неге ұрды деген. Кейін шалқыса мынау өгейлігін қылып, мыналардың іштанын тікпейді ғой, қарамай қойды ғой деген сөз айтпау үшін мені ұрған екен. Енді анашым сондай қатты жақсы көрем өзімді, анашым. Себебі әкемнің мен қызметін қыла алмадым. Енді бала кезде аяғын ұқаладық, анау қылдық, мынау қылдық. Бірақ мен 17 жасымда әкем шығарып салды оқуға. Үлкейгеннен кейін білдік қой шешеміздің өлгенін, бұл кісінің бізге кейінгі анамыз екендігін. Содан атам Абдуғаппар деді, егер жан бар жерде қаза бар, мен өліп кетсем деді, оқуыңды тастап жаназама келмеген. Ата өйтіп айтпасаң, сен мен әлі үйленемін, өзіңіз үйлендіресің. Сенің оқуда жүріп дұға қылуың менің жаназамда тұрғанынан жақсырақ. Енді 8 жыл оқыдым, үйге келсем, атамның алдына тағым батасын асам, атамның қызметін қылсам деп. Енді көп арманым болған. Әр оқудан келгенде сырласып, әңгімелесіп отыратынбыз. Енді мен кенже бала болғаннан кейін Құдайдың құдіреті сол келгенше көз алдымнан кеткен жоқ. Ұзақтан мына бейт бар ғой, сол бейттің үлкен бір қабырды көрдім де жүрегім
katlı arkaya tartıp etti. Birden ağzımdan inna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sol şıgamet. Uyga gelsem, bu kısa 3 gün bağın eken dünyada ötken. Men 87 yılı ketken bolsam, 95 yılı okudu bitirip geldim. 8 yılda o kısım duası kabul bolgan eken. Uydagiler men körse, botarap, şıktımdan keyin bu kısımın başına keldim. Ne sır bolsa da işte kalktı. Bırak ayttım. Atacan dedim, sonça kıynalganımda gözüm gördü. Bırak hizmet kılalmadım, hizmet kılam dep kebedim işimde. Kaynagan suraktarım, aytatın sırlarım var. Şunu desem, aldığımı özümün adamına oylayalmayım. Sol hakem ketken günü men özümün işimdeki sırımda da, armanımda da hakemi bolgan. Sol hakeminin kabrini birge tasladım. Bütün odan keyingi ömrüm ber, osa anam da razılığı boldu. Menin ballarım ber şişemin adında jatat. Şişem mazası major bir günü äpkem alıp ketdi. Özbekistanda äpkem turatın edi. Şüçse bu kısa köp jötelet, tuberkuloz aşıkka çıkıp ketken, bu kısının aldında hiç kim jatıga bolmaydı depdi. Uyga gelsem, uyda baldarım bäri menin bölmemde jatır. Ey, ne boldu dedim. Ündemeydi ayelim. Anam kayda. Özünün bölmesinde. Bardım, ne oldu dedim. Kelininiz mi, uruşmadınız mı dedim. Doktorga barganem, doktorlar osla dedi, tuberkuloz boptum. Bol akşık bop çok köter eken dedi. Anaşım dedim, eğer sizden ağrıcığı böletim bolsa, olsun jötebinin ölüğünü men razımın dedim. Sizde bir uyda kaldırıp koyup, bala şakamda uşaktap jatamayım men dedim. Uyga keldim, ayelge aytdım, tez baldarım men, bärini al dedim. Beşikli etkisi var, başkası var, bär kişkentayga bärini alıp geldim. Ayelim aytdım, bugünden başlap sen de öser jatasın, men de öser jatam. Juksa bärimizge bir juksun. Men akenin hizmetin kılalmadım, endi şişemnin hizmetin kılalmay, şişem bir uyda jalgız ölüğü, ol men üçün mümkün emes. Menin bala şagam ölüğü mümkün. Birak men anam tastay almayayım. Sodan Abjapar ağamız bu kısının anamızda Almatıga aparıp tekserip kelse, ağrım jok koy, tuberkuloz emes. Her gün azanda Bamdat'ta turup, kelip, amandasıp, o kısının kolun suyup, ömürün sol bizben razı bolup ötkisi eken degen Allah'dan külümen çağırınıp surayımın, rencitip koymaşı, Ya Rabbi rencitip koymaşı dep Allah'dan köp dua kılıp. Jana baldarga köp aytam, ata-ananın hizmetin tirilik günde istep rahatlanıp aluu gerek. Dünyam var. Ne istey alamağın? Kaçlık kaparamayım. Ayağını ukalay almayım. Atacan da kuşaktap yerkiley almayım. Endi bırak anam var inşallah. Anamның razılığını alıda Allah nasip etsin. Atam menin Kur'an okuğumu jakşı köretdim, dawsym jakşı köretdim. Kayalda bol, o kişinin ayaktары jarılıp ketken edi. Atam tiri bolup kalganda, Yasin süresini okup, o kişinin ayağın künüge maylap, razılığını alıp durat. İnşallah ahirette aşık yüz menen körüsü da Allah nasip etsin. Men de sıkılam, neşe türlü jagday bolat. So кезде qani eti atam bolsa dep kalam. Sen meni kıynadın koy dedim. Aytım, nege ata dedim. Uylenbeysin dedi. Ben aytım, ana kızda körüm çakbaydı, mınav çakbaydı. Ne isteyin dedim. Hazırga ayelimden atını aytıp, Baktugul'da ayrılsay dedi.
Onu Apsatlar'a da algan koy, onun olarının əfkesini dedim. Altında çıkman yerinden kassay degen balam. Bunun sırların kim bildim koy. Jaraydı ata dedim, siz kimde aytsanız sonu alam dedim inşallah dedim. Sonda atamның bir aytkan sözü, balam dedi, ömür sen oylaganday oңай emes dedi. Akılın bolsa, takvalığın bolsa, Allah özü uluk qıp koyat. Allah uluk kılgadı eşim korkul almayıp, bırak Allah korkulgadı eşkim uluk kıl almaydı. Bizim yolumuz ömrümüzün ahırına şeyin. Osu yolda bolu gerek dedi. Äkemnin özüm sağınıp, birinci ülken balamatın öşüp gitmesini izleyip Şakirkan koyğam. İnşallah ol jigitde qari, kazını Egipt'te okuvatar. İnşallah Cambarsızda qaza var, ata-analarınızda hürmet kılınızlar. Ata-ananın altında bir minut otursan da oğan jetetin, baxt çok hiç kim. İnşallah ata-analarınız ve baxtı bolunuzlar, ata-ananın terlikinde qadırın biliniz. Kuşakta alınız, suyup alınız. Olar ganimet. Кайгы караспан, оны айналып өте алмайсың. Оған көндігіп, жердегі көп пенденің бір екеніңді мойындау қажет. Ағамыз сөйткен, біз тек кету үшін келген жолаушылар ғанамыз.